Setu amañ dabord e welimp an ti bihan penaos o doa pan oa kavet amañ e oa goloet ar voger gant livadurioù traoù livet, livet e ruz, melen, trouc'het evel-just peogwir oa oa bet torret ar voger. Hag hon eus gellet gant tud eus a Bariz, tud a vicher, o deus distaget an dra hag lakaet eo er goudor hag ouzhpenn-se o deus gellet kaout pevar pe pemp zoken disheñvel d'ar poentoù war 500 vloaz lakaomp o deus bet ar re goshañ a oa bleunioù deus ruz da c'houde ez eus bet traoù all Eus ar bloavezhioù 1400, 500 da c'houde. Ha seul vui ma tostaemp d'an amzer deomp-ni e oa disteroc'h al livadurioù. E oa kemet giz d'ober mein deoc'h, gwenn gant gant er roudenn ruz d'ober ar vein giz ma vije mein. Hag zoken ne doa ket tennet al livaj unan unan oa o verañ, tiverañ, setu doa ket doa ket sec'het anezhañ zoken. E oa an diskouez e oa paourreat an dud, paourreat ar barrez, ya. Ha pezh hon oa tennet e mod-se edo ouzh ar voger. Edo 'barzh an iliz hein, ar pezh zo e gwenn bremañ kwa. A yoa livet e mod-se pa 'neus kavet anezho. Hag ar re zo bet oc'h ober al labour neuze o deus da gentañ o deus stanket an toulloù a yoa e-barzh. Da c'houde-se o deus taget anezho gant tammoù koad ha da c'houde gant gant kizelloù ha morzholioù o deus distaget ar raz livet d'ar voger. Ha distaget en-dro d'ar tamm koad ha kempennet pep tamm en-dro, stankañ ha livañ ha d'ober an dra-mañ tiens. Setu hennezh oa un tu bennak amañ, voilà. Setu amañ e vez gwelet d'ober doare e-giz ma chen mein livet. Voilà. El lodenn all hag a zo koshoc'h hennezh zo, zo nevez a-walc'h 'benn ar fin quoi. Hein? Peogwir an dud a rae n'o deus ket n'o deus ket tennet zoken al livaj a yoa o verañ, o tiverañ, setu. N'o deus ket bet skiant bet amañ, tiens, amañ ivez, tiens. Voilà. Hag da c'houde al lodenn all o deus distaget hag a yoa un tammig koshoc'h hein, gant ar roudennoù Melen, ruz pe ruzvelen pe rous, gwenn amañ a raz ha da c'houde-se penaos tresadennoù livet hein, hag ar mogerioù memes tra 'vel a-raok setu un tammig disheñvel un tammig koshoc'h sañset. Hag an hini an hini bravañ moarvat eo hemañ betek amañ e teue hein. Betek amañ e teue e oa torret ar voger kwa hein. Ouais. Hag eñ e veze gwelet an dra-se e liv. Setu kredabl eo en arc'hael, en arc'hael, en eal, en arkañj. Kredabl eo Mikael pe Gabriel. Mikael pe chapel Sant-Mikael oa ket pell ivez. Ar re-mañ a lavare en aotrou. Me soñj eo kentoc'h en arc'hael hag an eskell. Hein. Hag e deus, a vez gwelet un tammig bihan ar c'hleze betek aze. Mais Sant, Sant, Gab, Sant, Sant Raphaël Gabriel, pe Mikael muioc'h quoi. Hein. Hag a zo ivez gant armoù de Parcevaux, Gaftign hag, hag unan all, un aotrou all amañ. Kempenniñ eo. Hag an kosañ neuze eo rozennoù Maria. Hein, rozennoù, bleunioù, bleunioù roz Marie, les fleurs mariales. Ha dre zo kozh eus ar Grennamzer. Setu eñ hon eus gellet distagañ unan, daou, tri, pevar. Pevar lodenn dis. N'eo ket ar pezh zo tennet eus ar voger. Eo, eo, eo. Ya, ya. Ar re zo tennet eus ar diwar-dro, emañ oa diwar-dro ar penaos, ar pisin dour, ar pisin e kas an dour kuit. Evel-just ne, ne chome ket kalz a dra hag al lod eus an traoù zo bet graet en-dro ganto. Hein. Memestra e chome ar re a zo merket aze o deus gellet pakañ en-dro ha kempenn anezho en-dro kwa. Ya, d'ober euh, bleunioù, bleunioù Maria ar re-se. Ar re zo traoù hag e veze kavet e, e grennamzer kozh kalz 'barzh an chapelioù an ilizoù. Ya.